Ariba dianan manera awe nos tur ta sali busca algo interesante pa haci pa celebra Halloween. Por bo ta buscando djis un momento pa bo relax y bo kier gewoon algo spontaan cu bo amiganan, esaki ta loke nos ta sugeri. FNB. FNB. Pensando riba algo gezellig pa haci despues di un dia druk na trabou? Burgers and Burgers ta absolutamente unda bo mester bay! E ta situa den un lugar fresco, ambiente fantastico y bo por disfruta di un cuminda y bebida cu lo kita bo cansancio rapido. Awor nos a cuminsa cu algo pa e mucha muher cu ta nos ta yama wow, Women After Work. Nos ta spera pa tur e mucha muher por bin despues di trabou pa djis un drink, come algo, ta cu su amiganan. Esey ta e cos, nos ta bay tin live music, special on mojitos, martini, mimosa, biña, snacks, cuminda, tur cos diferente. Tur dia nos ta bay tin algo special y nos ta bay raffle un full massage y un sunset trip tambe, pa romantic sunset trip. Well, e idea ta pa bin pasa un bon ambiente akinan. Homber por bin, tur e mucha homber tambe por bin, pero e special ta pa mucha muher. Te ki tempo e evento aki ta valido? Awor nos a cuminsa, te nos ta ta bay finalisa prome cu Christmas, prome cu Pasco, e dia djaranson 18 di december. Y tuma nota cu wow no ta solamente dedica pa nos hende muhernan. Pa tur e mucha muher y su casa por bin tambe, tambe por bin. Y por enjoy cu e bar nobo cu nos tin, e tur e full e cuminda nobo cu nos tin, e bon ambiente, pasobra awor nos tin Angelo tocando tur diaranson, nos ta bay tin algun otro hende cantando otro dianan tambe. Ta un bon lugar, un terraza unda tur hende ta cana dilanti nos. Mi ta kere cu ta un bon lugar pa sosega despues di trabou. Na Burgers and Burgers nan tin special di tur dia, wifi gratis y nan tin e mihor martinis, mojitos, biña y mimosanan. Tur esaki sigur lo baha simplemente exkisito. Pasa sea den siman of den fin di siman cu bo amiganan y goza di.